Toetust võib taotleda ainult uute töökohtade loomisega otseselt seotud põhivara soetamiseks ja sellega seotud kulude katteks. Põhivara soetusmaksumus peab olema vähemalt 150 eurot ja kasutusiga mitte vähem kui 3 aastat. 5 töökohta on loodud uute töökohtade toetuse saadud raha ka. Nii et ma arvan praegu nii, et siin on üks hea näide, kuidas üks pereettevõte areneb, kuidas üks pereettevõte, siin on ema ja tütar, kes kõike seda asja juhivad, kuidas nad mõtlevad ja mis mulle kõige rohkem meeldis, et kogu aeg käib mõte selle järgi, et kuidas ikkagi edasi areneda ja just see pool, et Tallinna linna ettevõtlusamet on jätkuvalt praegu toetamas ettevõtteid ja jätkuvalt on meie eelarves olemas vahendid uute töökohtade loomise jaoks. Ma just rõhutan seda, et praegu on niisugune poleemika selle sotsiaalsete töökohtade üle, et kas neid on vaja ja kuidas neid on vaja. Aga ma arvan küll, et praegu siin 28 inimest ei töötaks, kui selle 28 inimese juures ei oleks kõigepealt niisugust tore ema ja tütart, kes seda kõike juhivad. Aga kindlasti, kui ei oleks sellist toetust, mida linn pakub, oleks ikka väga raske, sest näeme, siin on ju näha, siin on praegu need masinad on ostetud ju selle raha eest, mis uute töökohtade loomise toetusena on saadud. Õmblusettevõte ProModern on alustanud 2003. aastal pereettevõttena. Firma peamiseks tegevuseks on allhanketööd ja seal saab tööd 28 inimest. Võin öelda, et kriisi me elasime läbi ja praegu on just see tore aeg, et saame kasumid ja kõik töötavad ja kõik rahul. Mis oli kõige raskem, kui te alustasite selle ettevõttega? Raske ole leida inimesi, häid töötajad, kes tõesti uskavad ja raske ole see, et nagu kogemust mitte minul, mitte emal ei olnud. Mina õppisin ärikorraldust, aga see oli just see teaduslik teadmised, praktikat ei olnud ja ema õppis tehnoloogiat. Tema õmbles päris palju enne, aga mitte tootmises. Ta õmbles individuaalselt ja siis oli vaja päris palju õppida juurde ja areneda. ProModern on 9 tegutsemisaasta jooksul mitmel korral pakutud toetusi kasutanud. 2004. aastal sai firma 100 000 krooni stardiabi toetust. Aasta hiljem pälviti särava starti ja preemia. 2007. aastal toetati firmat 100 000 krooniga uute töökohtade loomiseks. Mullu saadi ligi 15 000 eurot sotsiaalsete töökohtade loomiseks.